Ydych chi gyd wedi cael eich darnau o bapur allan o'r ddwy het? Gwych, da iawn. Cadwch rheina'n saff, byddwch chi angen nhw ar gyfer y dasg nesaf. Rwan ta, mi nes i dynnu un enw allan o'r het gyntaf, sef stryd, a mi ges i ddau air disgrifio, dau ansoddair, sef llawen a cyfrinachol. Felly, mi gennym ni'r gair stryd, ond os ydych chi'n ychwanegu y gair llawen, y stryd lawen, ydych chi'n gweld darlun o stryd lawen hyfryd diddorol. Ond wedyn, yr un gair stryd gyfrinachol, stryd sy'n llawn cyfrinecha, maen nhw'n hollol wahanol. Rwan ta, be dwi'n mynd i wneud rwan ydy adeiladu ar y llun. Dwi'n mynd i orffen y frawddeg yma. Y stryd lawen. Sut fath o stryd sy'n stryd lawen? Beth am stryd? Stryd sy'n cynnal carnifal. Y stryd lawen sy'n garnifal. Rwan ta, ydy carnifal yn rhywbeth llwyd? Na di, mae'n rhywbeth lliwgar sy'n garnifal o liwiau. A dyna chi wedi adeiladu ar yr ddau air yma sydd wedi dod at ei gilydd. Y stryd lawen sy'n garnifal o liwiau. Rwan ta, beth am y stryd gyfrinachol? Hen stryd, lle dos hollol wahanol i'r carnifal, dos a neb yn ffrindiau, sa neb yn siarad efo'i gilydd. Y stryd gyfrinachol, siŵr bod o'n le tywyll iawn, yr adeiladau'n pwyso mewn ar ei gilydd. Y stryd gyfrinachol a phob drws ar gau. Y stryd gyfrinachol gyda phob drws ar gau. Drws ar gau. A dyna chi, yr un gair, stryd, yr un lle, ond o ychwanegu y geiriau disgrifiol yna ac adeiladu ar y ddelwedd. Da chi'n cael rhywbeth gwahanol. Y stryd lawen sy'n garnifol o liwiau a y stryd gyfrinachol gyda phob drws ar gau. Rwan ta, dwi eisiau chi fynd yn ôl at y darnau papur sydd gennych chi a dwi eisiau i chi adeiladu ar y ddelwedd sydd gennych chi. Dwi eisiau chi orffen y frawddeg fel dwi wedi gwneud yn fama